था असगी कुंदगी हौदना कुनमरी फाबा उरखुलदा पांगथोकदरिबा शिरोई फेस्टिवल दा मैते सिंगना कुकी गी लेरिबा खुल सिंग नत्रगा टेरिटोरी सिंग फाउदना सरुक याबा यारोय हाइना कुकी जो विलेज वॉलंटियर ईस्टर्न जोन अकनबा वाफम थमलकले लोप असरा थादोरपा चेरोल अमना हाई हौखिबा इंग्लिश इंग कुनगो हमदोगी मे अहुमदगी हौरखिबा इरांग असना मरम ओदुना कुकी मियाम ngasisu awaaba chaitheng kaya khangduna leire Imphal Valley da मैते सिंगना कुकी सिंगी युम kai lan thum manghan takhan badana tana church amasung kuki gi khul kaya mai thaduna mangta ankhibagi thodok sing asisu kuki miyam na kawbang amdana leire Manipur gi irang asida kuki miyam da chatharakhiba hingsa gi oiba thodok wathok singi matang da achumba wayat oina India lengakna kuki miyam na taliba separate administration gi demand piduna kuki miyam da justice pigadabani hariba achumba wayat ase piduna kuki miyam na ngasi thengnari ba awaba khudung chadaba sing ase kharada orbasu India lengakna kokhanaba khotna dringai Shiroi festival da sarukya bagi damang Meitei singna kuki gi leiriba khul amadi territory sing fauduna chatpa yaroi kuki miyam na su Meitei gi khul amasung territory sing da kaidongda khongul taba leiroi wafam asigi mayok da Meitei singna karingba kuki khul amasung territory da changsilaklabadi baduda tholokpa afafata gi daita pumnamak masa masa na pugodabani haiba akon bawafam thamlakle